Хуьлда массеран. Тахана вай Урус-Мартановский районехь ду. Региональный общественный фонд имени Ахмат-Хаджи Кадырова, цара дӀахӀоттийна вайна уьстагӀий ду, школашна дӀасало аьлла. Деза хьо Дала ша сайра ша къобалдойла, Дала шен дуьхьа дойла мел йолуш дерг. Массеран а гӀурбанаш Дала къобалдойла вайн. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу региональный общественный фондера даийтина уьстагӀий ду гӀурбан. Сулейманова Несиевна, Дала сагӀа дойла хьан и уьстагӀий, тхуна мискачу нахана еш йолу терго. Дала къобалдойла массеран гӀурба. Халкъана хилера маршо, ларина къонах бакъ даржо, Делан дош лардийр ду аьлла, Ахьмад, хьо вахара делла.